Gadewch yn ei weddio. Diolch yn ei ti o ddew unwaith eto am y fraint o cael dod ger dy fron. Ni'n cyflwyno'n hoedfaith ofal. Tyd ei plith tywallt ysbryd adom. Ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso yn gwasanaeth. Ar ôl yr oedfa, fe fy'n y baned dros nesaf yn y neuadd. Fydd yn hoedfa nesaf, pnawn sil am hanner awr wedi 3. Fe fydd yn cyfarfod gweddi misol a mis Awst 21, unfed ar 20 o Awst am hanner awr 7 dros nesaf yn y neuadd. Os dymunwch chi gyfrannu tuag at yr achos, mae plat ar gyfer y casgliad yng nghefn y capel. Nawr, gadewch i ni ddechrau'n gwasanaeth drwy ganu emyn rhif 185. Iesu, nid oes terfyn arnat, mae cyfiawnder maith dy ras yn fwy helaeth, yn fwy dwfn, gan waith nag yw'n mhechod cas. 185 gewn ni sefyll i'w chanu. Darlleniad o'r salmau, Salm 21, yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Salm 21 ar adnod gyntaf. Arglwydd, yn dy nerth y llawnycha y brenin ac yn dy iachawdwriaeth i mor ddirfawr yr ymhyfryda. Dei syfiad ei galon a roddais iddo, a dymuniad ei wefusau nis gomeddaist, canis a chibaist ei flaen ef a bendithion daioni, gosodaist ar ei ben ef goron o air coeth. Gofynodd oes gennyt a rhoddaist iddo, ie hir oes, byth ac yn dragywydd. Mawr yw ei ogoniant yn dy iachawdwriaeth, gosodaist arno ogoniant a phrydferthwch. Canis gwneithost ef yn fendithion yn dragwyddol, llawnychaist ef a llawenydd a thwynebryd, oherwydd bod y brenin yn ymddiried yn yr arglwydd, a thrwy drigaredd y goruchaf, nid ysgogir ef. Dy law a gaif afael ar dy holl elynion, dy ddeheulaw a gaif afael ar dy gaseuon. Ti ai gwneud hwynt fel ffwrn danllyd yn amser dy lyd, yr arglwydd yn ei ddichlonedd a'i llwnc hwynt, a'r tân a'i hysa hwynt. Ei ffrwyth hwynt a ddinistri di oddi ar y ddeiar, a'i had o blith meibion dynion. Canis bwriad asant ddrwg i dderbyn, meddyliasant amcan, heb allu ohonynt ei gwblhau. Am hynny y gwneud iddynt droi eu cefnau,
a'r dilynynau y paratoi di seithau yn erbyn ei hwynebau. Ymddyrcha arglwydd, yn dy nerth, canwn a chanmolwn dy gadernid. A bydd y bendith Duw ar iair sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn i ti o Dduw unwaith eto am y fraint o cael dod ger dy fron, yn dod trwy enw a trwy heddiannau dy fab yn gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist, ac yn diolch am bob un tro i ni yn gallu dod i alw ar denw, i ni ddiolchgar i ti o Dduw ein bod yn gallu mwynhau cymdeithas a thi bob dydd trwy gydol y dydd a'r nos, i ni'n gallu dyrchafu'n llygaid i fyny tuag at y mynyddoedd, yn gwybod bod ein cymorth yn dod oddi yno, dy fod ti yno yn wastadol, nad wyt ti'n cysgu, nad wyt ti'n ein anghofio ni, yr wyt ti yn gofalu drwy'r adeg. Ac felly o Dduw i ni yn diolch i ti am dy gariad tuag atom, diolch am dy ragluniaethau, dy fod bod y cyfan yn dy ddwylo di. Ac o Dduw helpa ni bwyso yn llwyr ar dy berson di, gyda'r sicrwydd hynny, a'r cadernid, fod pob un a ddewid yr wyt ti'n ei rhoi, mor sicr, mor gadarn. Ac o Dduw felly i ni yn gweddio bydde di yn dod lawr i'n plith yn ystod ein hoedfa heddiw, a byddwn ni yn gallu tystio ein bod wedi profi o'th bresenoldeb gyda ni yma. O Dduw, pa le bynnag y byddwn ni yn gallu dweud, yr oedd y ti gyda ni. Felly o Dduw, i ni yn gofyn y bydd yna dywalliad o'th lan ysbryd. I ni'n gwybod mai dyma yw yr unig obaith. Dyna'r unig gobaith sydd wedi bod erioed. Ond o Dduw, i ni yn sicr yn gallu gweld hynny bellach. Pa bynnag ymdrechion a nawn ni, o Dduw, nad oes gobaith os nad wyt ti yn dod ac yn ychwanegu'r fendydd. Felly o Dduw, i ni yn gofyn i ti, i roi ffydd i ni, i gredu, i ddisgwyl pethau mawr. O Dduw, gad i ni i ofyn a gweddio am bethau. O Dduw, efallai bod ni wedi meddwl sydd y tu hwnt, ond o Dduw, i ni gwybod does dim byd y tu hwnt i'r allu di, nath gariad di. Ac felly o Dduw, gad i ni i weddio am ein teuluoedd ni, i weddio am ein dinas ni, am ein gwlad ni ac hyd yn oed gwledydd y byd. Ond o Dduw, i ni meddwl yn arbennig am yr ardal yma yn cwmpas ni heddi ac yn gweddio am ein gwlad fach ni yma, bydde di yn gweld yn iawn. I ddod lawr i'n plith unwaith eto. Madde ni fel cenedl, madde ni fel Cymru, a madde ni fel y Cymru Cymraeg ein bod wedi gadael i air di ddiflannu o'r wlad hon. I ni wedi gweld y fath y ddirywiad ac o Dduw, nad ydyn ni wedi wylo, nad ydyn ni wedi pledio ydy i ddychwelyd i'n plith. O Dduw, rho'r baich yn ôl unwaith eto i ni. Baich am eneidiau, baich am y wlad, baich am bob un sydd o'n cwmpas ni o Dduw. Rho yr awydd yna, y byddwn ni yn dyheu a bydde di yn dod lawr yn erth yr ysbryd glân unwaith eto. Felly o Dduw, i ni yn cyflwyno yr oedfa hon i ddofal a trwy gydol y dydd y bydd dy law arno, bydd na fendydd, a bydde di yn gweithio yn agor llygaid y deillion i weld i hangen am waredwr. O Dduw, ti sy'n gallu gwneud hyn, ac felly yn gofyn i ti, i agor rhyw enaid yma, bydd rhyw enaid yn dod i weld ei bod mewn tywyllwch, ond yna cyn diwedd yr oedfa, bydda'n dod i weld goleini'r efengyl. Felly o Dduw tyrd, bendithio diogela ni nawr, cadw ar un drwg i ffwrdd, i ni yn gofyn i ti, i'n harwain i'n ein hyddoliad, i ni'n gofyn hyn oll felly trwy enw ac heiddiant, ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Nawr gan i Emirif 103, mi dafla maich oddi ar fy ngwar wrth deimlo dwy foloes, ei ogrwydd fel mynyddoedd byd drin ganu wrth dy groes. 103 gwni sefyll i'w chanu.
Dawn testyn heddi o'r salmau, Salm 21 a'r 6 adnod. Salm 21 a'r 6 adnod. Canis gwneithost ef yn fendithion yn dragwyddol. Llawenychaist ef a llawenydd ath wynebryd. Os ydych chi yn gyfarwydd a gair Duw, yna'n sicr fe fyddwch chi'n gyfarwydd ac un o'r adnodau fwyaf enwog efallai yn yr Hen Testament o Eseia 53 a'r 3 adnod, dirmygedig yw a diystyraf o'r gwir, gŵr gofidus a chynefin a dolir, ac yr oedd y megis yn cuddio'n hwynebau oddi wrtho, dirmygedig oedd, ac ni wnaethom gyfrif ohono. Adnod i ni mor gyfarwydd, ambell waith i ni ddim yn ystyried mawredd y fath eiriau, achos ni wedi chlywed i'n cael ei darllen gymaint o weithiau. Ac eto mor wir yw'r adnod hon. Eseia wedi deall yr Efengyl ac cannoedd o flynyddoedd cyn y digwyddiad yn atgoffa ni o'r hyn yr oedd yr arglwydd Iesu Grist yn mynd i ddioddef ei fod yn mynd i fod yn ddirmygedig yw diystyraf o'r gwir ac yna gŵr gofidus a chynefin a dolir. Dyna i ddisgrifiad ohono. Mae am ddarlun mor gyfarwydd yn meddwl am ei holl ddioddefiadau drosom ni. Ond hefyd mae mor bwysig i'w cofio yn hyd-destun yr holl ddioddef. Ambell waith i'n anghofio hyn, yr oedd yr arglwydd Iesu Grist yn ŵr o lawenydd hefyd. Ar wrth gwrs, i ni mor awyddus i bwysleisio holl ddioddefiadau Crist ac yn gwybod nad ni'n gallu dechrau deall. Ni'n gallu hyd yn oed ystyried y peth lleiaf o'r dioddef. Ni'n gallu dweud bod ni'n deall bod e wedi dioddef a falle bod ni'n gallu mynd cam ymhellach, ond i feddwl am erchylltra y dioddefiadau o'r enedigedd hyd at y groes. Ac yna'r digofaint y tad yn cael ei dywall arno'r cosb, na mi'n pechodau ni ar erchylltra o dioddef cyfwerth yn ei lle ni. Ond ambell oedd ni'n anghofio yr oedd yn ŵr o lawenydd hefyd. Hebreaid 12 adnod 2, gan edrych ar Iesu, pen tywysog a pherffeithydd ein ffydd ni, yr hwn, yn lle'r llawenydd a osodwyd iddo, a ddioddefodd y groes gan ddiastyru gwaradwyd ac eisteddodd ar ddeheulaw gorseddfainc Duw. Yr oedd yr arglwydd Iesu Grist yn sicr yn un, a oedd yn berchen ar llawenydd yma, drwy gydol ei fywyd. Ond mae'r peth hyd yn oed yn fwy anhygol o feddwl yng nghyd-destun yr holl ddioddef, yr holl erchylltra, ac eto, ni ellir dweud nad oedd na lawenydd ynghlwm ar Iesu. Mor dris yw meddwl sut yma llawer yn meddwl am yr arglwydd Iesu Grist, yn meddwl sut un oedd e. Petai na ryw arolwg yn cael ei rhoi, dwi ddim yn gwybod bellach beth fydde'r ymateb, bydde llawer ddim hyd yn gwybod llawer mwy na enw sydd cael ei ddefnyddio fel rheg. Ond petai na rhywun a rhyw fath o ddealltwriaeth, a rhyw wybodaeth, beth fydde nhw yn dweud, beth byddai'r disgrifiad nhw, a beth yw ei barn nhw am yr arglwydd Iesu Grist. Achos yn sicr, i ni'n gwybod hyd yn oed o'r rhai sy'n proffesu, mi fydden ni'n ffeindio anwybyddant ei air yn aml. Faint sydd yn poeni be mae gair Duw yn dweud. Ymhlith y Cristnogion nawr, ni'n sôn am y digred, o'r rhai sy'n proffesu bod na ryw ail enedigedd wedi digwydd ydynt. Sawl un sydd yn pwyso ar air Duw am arweiniad, sydd yn galw ar ei Dduw siarad am ei trwy dy air. Dim llawer, tybyn ni. O gallai ddim fod. Achos mae'r eglwys fodern mor bell o'r ysgrythyr, felly mae'r rhaid nad oes hyd yn oed awydd i weby mae gair Duw yn dweud wrthyn ni sut i ni fod i fyw, pa bethau dylen ni osgoi, pa bethau dylen ni wneud. Ac felly mae hwnna'n sicr di mynd yn sicr i ni gallu dweud bod ei ddydd wedi hen fynd, achos prin yw'r bobl sydd yn cadw ei ddydd bellach. O blith yr rhai sy'n proffesu nawr, wrth gwrs dyw'r byd ddim. Ac yna beth yw ei barn nhw am yr Efengyl? Beth yw eich barn chi am yr Efengyl yn Iesu Grist? Sut ydych chi'n ystyried ein gwaredwr ni, Iesu Grist? A yw e'n bwysig yn eich bywyd chi? Os ych chi wedi dod mewn am y tro cyntaf neu'n gwrando am y tro cyntaf neu falle wedi sawl gwaith, beth yw eich ystyried chi? Beth ych chi'n meddwl? Beth yw eich teimladau chi tuag at yr arglwydd Iesu Grist? A yw e'n bwysig i chi? Achos mae yna ddigon o reswm. Yr oedd yn ŵr gofidus, ond hefyd yn ŵr
o lawenydd? Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar lawenydd yr Iesu. Yna'n ail, llawenydd fel cyfryngwr. Ac yna olaf yn drydydd, llawenydd y Cristion. Wel, yn gyntaf, llawenydd yr Iesu. I'r mwyafrif sydd yma, neu sydd yn gwrando o leia, fe fydd na ryw faint o ddiddordeb yn yr arglwydd Iesu Grist. Does dim cwestiwn am hynny. A bydd na sawl capel sydd â'i drysau'r agor ar y sil. Mi fydd na gynulleidfa bach iawn yng Nghymru, lle bynnag maen nhw, fydd dim un mawr iawn, ond o blith y cynulleidfaoedd allwch chi tybio hyn, allwn ni ddweud hyn yn weddol ffyddiog o hyn, bod na ryw fath o ddiddordeb ganddyn nhw mewn crefydd ac o reidrwydd felly, bod ryw fath o ddiddordeb dyn nhw yn yr arglwydd Iesu Grist. Efallai bod yna rhyw barch tuag ato. Yn sicr falle bydden nhw ddim yn meddwl amdano fel rhyw dduw, bydden nhw'n mab diw, bydden nhw'n gyfarwydd ar term mab diw. Petai chi'n gofyn nhw, ydych chi'n deall beth mae mab diw yn golygu bod e'n dduw? Falle bod nhw ddim yn mor bell yna, mae'n ganddyn nhw barch. Edmygedd o leiaf. Bod yna rhywbeth, mi fydden nhw'n meddwl bod yna rhywbeth amdano fe sydd yn peri bod angen i ni i ystyried i berson. Yn sicr, fydd yna lawer yn meddwl am yr arglwydd Iesu Grist fel un y dylsen ni fod yn efelychu, yn ceisio byw fel yr arglwydd Iesu Grist ei hun. Heb hwnna'n yn ei hunan yn dangos ac bod yna ddim dealltwriaeth. Fedrwn ni ddim efelychu'r Iesu. Yn sicr, i ddim gallu dod yn agos tu allan i Grist, mae'n rhoi nerth i ni fyw, ni o ogneddu fe fel Cristion, ond mae safon mae'n berffaith. Ac i feddwl bod ni eisiau ceisio efelychu'r Iesu mwyn cyrraedd y nefoedd, a mae'n dangos i ni does dim deall, ni does dim gobaith, ni unrhyw un i ddilyn y siampl Crist i fynd i'r nefoedd, ond falle mae dyna'r lefel ble mae'r rhai wrthi heddi. A felly gellir dweud bod yna rhyw fath o gred ganddoch chi ynddo. Boed yn gred achubol neu yn gred cyffredinol yn y pen. Bod yna rhyw gydnabyddiaeth o posibilrwydd o'i fodolaeth. Falle bod hwnna'n hawster i lawer. Pan ni'n darllen am cymeriadau hanesyddol, wrth gwrs ni'n credu bod y cymeriadau hanesyddol yma wedi bod, ond mae mewn rhyw lyfr ond yw e. Mae'n rhyw gymeriad i ni wedi darllen mewn llyfrau hanes, ac efallai os chi wedi gweld rhyw ffilm am yr cymeriad yma, mae rhyw ddarlun gyda chi yn eich pen o beth mae'r pobl oedd wedi creu'r ffilm wedi i ddihongli fe fel, a sut mae'n edrych, a sut gymeriad oedd e. A felly mae yna rhyw fath o gydnabyddiaeth ganddoch chi am rhyw gymeriad hanesyddol. Ac efallai mae dyna'r lefel i chi meddwl Iesu Grist. Mae'r Beibl yn sôn amdano, mae'n enwog o ran mae'r dyddiad wedi mynd nôl i'w ddyddiad geni fe, ac felly mae yna gydnabyddiaeth bod e wedi bod yma, siŵr o fod. Efallai mae dyna ble i chi. Falle rai yn hoffi foesau fe ac yn y blaen. Mae rai gofyn hyn cyn i ni fynd ymhellach. A ydych chi wedi deall pwy oedd yr Iesu a beth a ddaeth i'w wneud? Beth oedd ei bwrpas e? A yw yr arglwydd Iesu Grist yn unrhyw beth sydd yn bersonol i chi? Neu ai ryw gymeriad draw fyna? Ymhell yn ôl mewn hanes yw e. Ystyriwch hyn cyhoedda gair Duw amdano. Mae'n anferthol o beth. I ni ddim yn mynd i allu deall e. Dyw e ddim yn bosib i ni deall hwn. Ni ddim yn gallu deall llawer o bethau mewn bywyd. Ac felly mae dweud mae rai fi deall e yn ragrydd llwyr ar eich rhan chi, achos yn weddol sicr i chi ddim yn deall llawer o bethau mewn bywyd pob dydd. Felly ni ddim yn gofyn i chi ydych chi'n deall beth mae'r honiadau y Beibl yn dweud am yr Iesu. Be ni'n dweud ydych chi yn credu beth mae'r Beibl yn dweud am yr Iesu. Am ei fawredd e, am ei ddioddefiadau fe, ac am ei lawenydd e. Mae fe oedd Duw, ac fe ddath e lawr o'r nefoedd i'r byd. A pan ni'n meddwl am y byd i ni'n byw ynddi, ac o ganlyniad i bechod, yr holl tristwch a ddaeth o ganlyniad i bechod a ddaeth mewn, pan nath Addag Efa pechu, fe ddaeth pechod mewn a dinistro'r byd, mae'r holl anhawsterau wedi dod oherwydd pechod. Mae pechod o'n cwmpas ni trwy'r amser. Mae bron bob rhan o'n bywydau wedi ddylanwadu'n llwyr gan bechod. Mae'r ffaith bod angen allwedd arnoch chi fe mewn eich car yn dangos bod pechod. Achos rhaid cael allwedd neu fi rhywun yn dwy'n eich car.
Rhaid cael allwedd i'ch ti, achos os nad oes allwedd i'ch ti, fydd pobl yn dod mewn o dwy'n eiddo'ch ti. Mae yna gymaint o bethau, mae yna gymaint o reolau yma. Mae yna gymaint o bethau sydd yn dangos i ni bod pechod yn gwmpas ni. Bob eiliad o bob dydd i ni'n dod wyneb yn wyneb â phechod. Dim ond edrych yn y drych sy'n rhaid i ni'n neud ac i ni'n gweld bod yna bechod. Ond o ganlyniad i bechod, beth i ni yn gwybod yw daw tristwch. Mae pechod yn arwain yn syth at tristwch. Dych chi'n gwybod i'n meddwl am hyn? Ni fydda un person yn drist yn y byd, ond i bai am bechod. Mae pechod yn achosi creulondeb sydd yn arwain at dristwch. Pechod yn achosi cysineb sydd yn arwain at dristwch. Mae pechod yn arwain at falchder, at cenfigen. Mae cenfigen yn beth erchill yn dweud. Mae cenfigen yn arwain at dristwch. Bo chi'n anfodlon, i chi ddim wedi cael beth sydd ganddyn nhw, ac chi'n flin gyda nhw, ac yna i chi eisiau beth sydd ganddyn nhw, chi methu cael beth sydd ganddyn nhw, ac felly chi'n anhapus, mae'n arwain at dristwch. Mae pechod yn arwain at hunanoldeb, mae'n arwain at drais. Mae trais, mae'n anhygol yn diwedd, mae trais yn arwain at dristwch, yr rhai sydd yn dioddef o ddwylo trais. Mae yna gymaint o dristwch sydd yn para oes i lawer i mwyafrif. Mae anfoesoldeb yn ganlyniad i bechod, ac mae anfoesoldeb yn arwain at dristwch. Mae'n dinistrio bywydau. Mae pechod yn arwain at gwyryla. Sawl gwaith i ni'n cwyryla bob dydd. Mae yna bobl yn cwyryla trwy'r amser. Pan i ni ddim yn cael ein ffordd. Dyna pryd mae cweryl yn dechrau. Pan i ni ddim yn fodlon bod fy mod i ddim yn cael fy ffordd. Ac felly ni'n cwyryla. Rhyfeloedd yn ganlyniad i bechod ac onid yw hwnna'n arwain at dristwch. Efallai dyna lle chi'n gweld y darlun erchill o ganlyniad pechod. Yw'r fath dristwch pan mae gwlad yn ymladd yn erbyn gwlad arall. Mae pechod yn arwain at unigrwydd, onid yw hwnna'n wir? Pobl ddim yn poeni am bobl eraill ac maen nhw'n unig ac mae hwnna'n arwain nhw i fod yn drist. Ond pan ni'n ystyried canlyniad pechod bod yn arwain at dristwch, ystyriwch hyn, dyma i chi ryfeddod, ni pechod yr arglwydd Iesu Grist erioed. Ganwyd ef yn berffaith, fe yw mab Duw, dwi ddim wedi pechu erioed. Ac felly, nid yw Iesu Grist yn euog o'r un o'r gyfres o eiriau disgrifiau sydd yn bechod, ac allan ni wedi cael llawer mwy, ond dyw'r Iesu ddim yn euog o dim un pechod. Nid yw yn euog o ddigalondyd oherwydd effaith unrhyw bechod arno. Mae pechod yn arwain fi a chi i fod yn drist, ond dyw Iesu Grist ddim wedi pechu, ac felly mae yna lawenydd yng nghalon yr Iesu o ganlyniad, dyw erioed wedi pechu. Wrth gwrs, mae yna dristwch tuag at bechod, mae hwnna'n rhyw fater gwahanol. Ond o ran fe fel person, mae yn berson sydd yn llawn llawenydd, achos dyw erioed wedi pechu. Dwi ddim yn euog o dim un o bechodau ni wedi disgrifio, a dwi ddim yn euog hyd yn oed o bechu pan mae rhywun yn pechu yn ei erbyn e. Dwi ddim yn drist pan mae rhywun yn gastig ato neu'n cwyryla gyda fe neu'n genfigenus. Dwi ddim yn ymateb yn y ffordd anghywir. Chos yn aml iawn pan mae pobl yn hyll i ni, ac i ni'n ddieog yn yr holl beth, a maen nhw wedi dweud y pethau, gwneud y pethau cas yn ein herbyn ni. Ond dyma lle ni'n pechu yw ffordd ni'n ymateb nôl iddyn nhw. Ac i ni'n mynd yn drist ac yn grac. Dyw'r Iesu ddim yn pechu yn ei ymateb e chwaith. Daw pechod ac anhapusrwydd, ond yr oedd yr Iesu yn ŵr o lawenydd. Ni ddylanwadodd pechod arno o gwbl. Nid unwaith y pigwyd cydwybod yr Iesu. A fydde yn arwain at dristwch. Am ystyried. Yr anhapusrwydd a ddaw i ni oherwydd ei ogrwydd. Ond nid felly'r Iesu, nid unwaith gall ei gydwybod ei gyhyddo. Dyw'r Iesu ddim wedi dioddef y tristwch o gydwybod gwael. Gan nad yw erioed wedi pechu. Mae'n ŵr o lawenydd. Dim unwaith y bu yn genfigenus yn anfodlon ei ran. Enwyr Crist tywysog heddwch. Hyd yn oed yn wyneb erledigaeth a chasineb yr oedd yn gwybod ei fod yn cyflawni y wyllus y tad. A daeth hyn a llawenydd iddo. Yr oedd y drindod cyn llunio'r byd wedi trefnu'r ffordd y byddai'r Iesu yn dod i achub dyn.
Ond oedd yr Iesu'n gwybod byddai hyn yn cynnwys llawer o ddioddef. Ond yr oedd yr Iesu'n fodlon. Ac fe ddath o'i wir fodd. A daeth hyn a llawenydd yr Iesu. Yn gwybod bod yna ddioddef yn mynd i fod, a bod e'n mynd i fod yn ŵr o boen a thristwch a'r erchylltra byddai fe'n ei wynebu. Ond am lawenydd, pan iachawd Iesu Grist cleifion diri, daeth hwn a llawenydd i'w galon, o allu bendithio'r bobl. Wrth gwrs, yr oedd yn berffedd ym mhob agwedd o'i fywyd. Ydych chi wedi ystyried hyn am Iesu Grist, yr un a ddaeth i fod yn waredwr y byd eich gwaredwr chi. Am un i ddod ato yn eich tristwch chi. Mae'n deall popeth, mae'n gallu cydymdeimlo â ni, ond am hyder mae'n rhoi i ni, nad oes un pechod am yr Iesu. Nad yw wedi ymateb yn anghywir i bechod. Nad yw e'n euog o unrhyw beth ni wedi disgrifio i ni'n euog ohonynt. Am un i gyflwyno i chi. Os i chi'n drist i ddod at un yma, am un i alw arno pan nad ydych yn gwybod pa le i droi. Fel mae'r emyn, fy hoff emyn, ymhlith a fi neu yntai ddaw, does debyg iddo fe. Am ŵr o lawenydd oedd yr Iesu. Roedd yn un oedd yn ddibechod. Doedd e ddim wedi dioddef o'r erchylltras o ganlyniadau pechod. Am un y dylsech chi ddod ato. Wel, gadewch chi ni symud ymlaen yn ail, llawenydd fel cyfryngwr. Cynnes gwneithos Stef yn fendithion yn dragwyddol, llawanychais Stef a llawenydd a thwynepryd. A wrth gwrs am ddioddefiadau y dioddefodd Iesu Grist. Dioddef, ni allwn beth i deall. Mae hwnna'n sicr. Mae angen i ni drio deall, ond mae rhaid ni sylweddoli na fyddwn ni byth yn deall yn llawn. Ond fe allwn ni deall yn rhannol yr holl ddioddef o nath yr Iesu. A mae angen i ymdrechu a gofyn iddo fe'n dysgu ni, i'n harwain ni, i weld beth a lygwyd pan nath Iesu Grist dod i'r byd yma. A'r dioddef am naeth drwy gydol i fywyd e. Ond yr hyn arweiniodd at y groes, y dioddef a ath trwyddo ar y groes, mae y tu hwnt i unrhyw ddioddef i ni wedi brofi erioed, y siomedigaethau a ddioddef ef. Na'r ni'n cael ein siomi pan mae pobl yn gadael ni lawr, ond yn aml iawn mae'r rheswm gan pobl yn gadael ni lawr. Ni'n gallu deall i raddau pan mae pobl yn troi cefn arno ni, achos byddwn ni ddim wedi bod beth o'n nhw'n ei ddisgwyl ni wedi siomi nhw, neu ni wedi dweud rhywbeth yn y ffordd anghywir, ar yr adeg anghywir, wedi peidio gwneud rhywbeth, neu wedi esgeluso rhywbeth, ac yn aml iawn, mae yna rhyw gyfiawnhad i'r beth. Ac felly, pan mae yna siomedigaethau felly, mae yna rhyw fath o elfen i gallu deall. Ond gyda'r Iesu, pan oedd e'n cael ei siomi, na bechodd mae hwnna'n rhan o'r dioddef oedd e'n mynd trwyddo, ond mae yna lawenydd achos oedd e'n gwybod mae e'n dioddau'r siom mwyn bodloni'r tad. Mae e'n dod, oedd e'n gwybod bod o'i flan felly mae yna rhyw fath o lawenydd ynghlwm ar peth, mae'n anhygol. Peidiwch byth o diastyru'r boi nath trwyddo chwaith. Pan nath wylo, mae yna adnod fer iawn yn does i'r Iesu wylo. Beth oedd yn wylo? Canlyniadau pechod sydd wedi achosi marwolaeth. Dwi ddim yn rhywbeth sentimental, dwi ddim yn rhywbeth mae'n teimlo am y rheswm anghywir. Be mae'n gweld, dyma beth mae pechod wedi wneud. Dyna pa mae'r tristwch yno. Yr ymateb gwbl gywir. Fe ddioddef wawdio, creu londeb y curo, poeri, pob math o bethau. Ac eto nghlwm o hyn ar fath lawenydd. Achos oedd yn gwybod ei fod yn ei wneud mwyn ni ac mwyn ei dad nefol. Bob tro oedd yn cael ei siomi. Roedd yna elfen o lawenydd yna. Gŵr o ofid yn sicr. Ond mae yna lawenydd yna hefyd pam. Hyd yn oed yn y siom achos oedd yn gwybod oedd yn fodlon dioddef hyn mwyn ni. Ac mwyn y tad. Ond pan ni'n meddwl am y groes, pan yr oedd yno fel ein cyfryngwr, pan y dywedodd ar y groes gorffennwyd, roedd y dasg wedi gwblhau, nid oedd un pechod ar ôl iddo gael ei gosbi. Achos oedd yn gwybod oedd wedi talu'r pris yn llwyr. Pob un o'i blant, pob un o'i pechodau.
Yr oedd yr Iesu wedi gosbi am bob un ohonynt, ac oedd e wedi llwyddo, yr oedd e wedi cwblhau, fel mae'r mynydd yn dweud, cael trefn I faddau pechod yn yr iawn, yn yr Iesu. Mae iachawdwriaeth barod yn yr iawn. Mae'r ddeddf o dan ei choron. Pan oedd yr Iesu'n gwybod hyn, roedd yna lawenydd yn yr Iesu, roedd e wedi cwblhau'r dasg, oedd e wedi gorffen y dasg, ac roedd e wedi bodloni'r tad. Mae'r ddeddf o dan ei choron. Cyfiawnder yn dweud digon a'r tad yn gweiddi bodlon. Yn yr iawn. A diolch byth Meseon am yr iawn. Styriwch hyn pan nath y tad weiddi bodlon am lawenydd oedd hyn yr Iesu. Roedd yn fodlon a bywyd perffaith ei fab Iesu Grist, wrth edrych ar ei fywyd fel cynrychiolydd i'w bobl. Ac wrth iddo fynd fel ein cynrychiolydd i'r groes. Rhaid oedd iddo fod wedi cadw'r gyfraith. Rhaid oedd iddo wedi bodloni'r tad. Ond pan gweiddodd y tad bodlon? Yn fodlon ar Aberth. Oedd e'n fodlon ar Aberth, oedd e'n fodlon a'i farwolaeth ar y groes, oedd e'n gwybod yr oedd e'r farwolaeth ar y groes, oedd y gosb a'r oddwyd ar yr Iesu yn ddigonol, yr oedd e'n llawn, doedd dim un pechod ar ôl, does dim un pechadur wedi anghofio, does dim un sydd wedi eni, does dim un a fydd yn cael ei eni, yn cael ei anghofio. Mae'r Iesu wedi talu'r pris yn llwyr am pob un o'i blant am lawenydd pan atgyfododd Iesu Grist yn fuddugoliaethus o'r bedd. Achos oedd e'n gwybod wedi concro, wedi llwyddo, ond am lawenydd oedd iddo esgyn i'r nef ac eistedd ar ddeheulaw y tad, am lawenydd, am wobr, am lawenydd gafodd yr Iesu. Wrth wybod, dwi wedi gorffen y dasg, dwi wedi atgyfodi'n fuddugoliaethus o'r beth, a dwi nawr yn eistedd ar ddeheulaw'r tad, yn gwybod fod y cyfan wedi wneud. Wedi llwyddo yn y dasg, a dwi wedi talu'r pris am ein rhyddid ni. Ceir holl fendithion y Cristion yn yr arglwydd Iesu Grist. Dyna be mae hwn yn dweud. Canis gwneithost ef yn fendithion yn dragwyddol. O, ydych chi erioed, ydy hwn yn dod i'ch meddylfryd chi pan ych chi'n ystyried Iesu Grist? Ydy e'n bwysig I chi? Fod wedi dioddef y groes. Dyna'r unig ffordd oedd gallu darparu achubiaeth, iachawdwriaeth, I achub enaid o effer. Dyna'r unig ffordd sy'n gallu gwneud Cristion yw'r rhaid i'r Iesu fod wedi dod i'r byd a byw y bywyd a wnaeth yn berffaith ac yna cymryd ein cosb ar y groes ac yna profi ei fuddugoliaeth o'r atgyfodi o'r beth. Dyna'r unig ffordd oedd I'n wneud ond yn hyn, yn hwnna I gyd, ceir holl fendithion y Cristion. Holl fendithion iachawdwriaeth. Ohono ef yn yr Iesu y mae'r enaid yn cael ei achau. Mae'r enaid mor frwnt, mor ddieflig, llawn chwant, llawn balchder. Ac eto, yn Iesu Grist, mae'n cael ei olchi'n lan. Mae'n cael ei achau yn llwyr. Mae pob bryw yn cael ei ddelio ag e. Yn yr Iesu yma na faddeuant pechodau. Dyna I chi un o'r bendithion tragwyddol yma. Yn yr Iesu, ddim yn rhywle arall, dim mewn crefydd, dim yn eich capel, dim fod yn gymydog da, dim yn bod yn berson moesol, dim un o'r peth yna. Yn yr Iesu yn unig mae maddeuant pechodau. I ni'n gwybod bod modd mynd i'r nefoedd gan bod ein pechodau wedi maddau. Yn yr Iesu, dim un rhywle arall. Rhai delio a phechod, a'r unig lle gellir delio a phechod yn yr arglwydd Iesu Grist. Dim ond fe sydd yn gallu delio a phechod, ond os ych chi mynd at Iesu Grist, mae holl fendithion iachawdwriaeth ynddo fe, ac felly mae modd cael maddeuant pechodau. Mae modd I chi cael heddwch a Duw. Does dim modd cael heddwch unrhyw arall. Duw crefydd ddim yn mynd I roi heddwch I chi. Mae crefydd ddim yn mynd I wneud yn waith. Achos os ych chi'n mynd I ddilyn crefydd I ennill bywyd tragwyddol, fe fydd rhaid I chi fod mor gryfyddol, a fyddwch chi byth yn cyrraedd y safon, achos fyddwch chi gyd trwy'r amser yn ystyried hyn, dwi wedi gwneud digon, a roddes I ddigon o arian yn y casgliad, a es I ddigon o gwrddau, a ddylen ni fod wedi peidio aros gatre noson o'na, a ddylen ni fod wedi mynd.
A ddylen ni wedi fod i helpu'r cymdogion pan o'n nhw mewn angen. A ddylen ni wedi mynd draw i wledydd tramor a helpu rai tlawd. A ddylen ni wedi gwerthu'r tŷ. A dylech chi fod meddwl pob math o bethau a roed ei bawb arall. A allech chi byth stopio. A ddylen ni wedi fynd ar perer un dod. A ddylen ni wedi gweddio am 10 awr bob dydd. A ddylen ni wedi gweddio am 15 awr bob dydd. A ddylen ni wedi curo'r corff. Pob math o bethau. O, allech chi fynd ymlaen. A fydd yn ddigon da. Dyw crefydd ddim yn mynd i achub neb. Dyw crefydd ddim yn mynd i faddech pechodau chi. Ond be mae'r Beibl yn dweud wrthyn nhw hyn, os ych chi'n mynd at Iesu Grist, mae wedi addo, neu ddefaddau pob pechod, gorffennol, presennol a'r dyfodol. Dyna beth mae Iesu Grist wedi addo. Achos mae'n dweud canis gwneithos ef yn fendithion yn dragwyddol. Mae Iesu Grist yn fendithion tragwyddol i'r pechadur sy'n dod ar droed y groes. Fe sy'n rhoi heddwch, fe sy'n rhoi bywyd tragwyddol. Fe sydd yn rhoi rhodd o ffydd i chi pan i chi'n dod. I ddweud y gwir, fe sy'n rhoi y gallu i chi ddod ar droed y groes. Achos heb ymyrraeth yr ysbryd glân, bydd byth awydd arnoch chi i ddod at Grist yn edifeiriol. Ond unwaith yma i'r ysbryd glân di agor llygad yr enaid wedi dangos i chi'ch pechod ac yna'n dangos i chi Grist, mae'n arwain eich traed at y groes. Ac yno i chi'n cael gweld yr un a dalodd y pris. Ond i chi dal ddim yn mynd i cael eich achub achos mae e'n gorfod rhoi rhodd i chi o ffydd i ymddiried yn Grist. Crist sydd yn achub, ond mae'n rhoi rhodd i chi o ffydd achubol. Ffydd i ymddiried ac i gredu. I gredu'r gwirioneddau am yr Iesu ei fod yn fab Duw, a'i fod wedi dod ac ennill a chawdwriaeth ar ein rhannu. Ffydd i bwyso ac i ymddiried yn llwyr. Nad ydw i'n ymddiried mewn unrhyw beth dwi wedi wneud, ond yn ymddiried yn llwyr yn yr arglwydd Iesu Grist. Sylwch hyn, mae mor bwysig. Beth i ni'n dweud yw Iesu Grist ei hun yw'r fendydd. Dyma'r camgymeriad yn aml i ni meddwl am fendithion, a ni gallu rhestru nhw, ond beth sy'n rhaid i ni gofio trwy'r amser wrth restru'r bendithion, mae Iesu Grist yw y fendydd. Fe yw popeth. Fe hun, mae'r emyn yn dweud, Iesu, Iesu, rwy ti'n ddigon. Rwy ti'n llawer mwy na'r byd, mwy trysorau sy'n dy enw, na thrysorau'r Indiau i gyd. Oll yn gyfan, ddaeth i meddiant gyda'n Duw. Mae'r bendithion yma, oll yn dod yn rhan i fi. Yn yr arglwydd Iesu Grist, mae gwedd dy wyneb grasol yn rhagori llawer iawn ar bob peth. A welodd llygad ar hyd wyneb de ar lawn, rhosyn saron, ti yw tegwch nef y nef. Beth yw Iesu Grist i chi? A yw yn bopeth i chi? Ti yw tegwch nef y nef. A yw yn felly i fi? A yw yn bopeth i mi? A dwi eisiau byw i'w ogoneddu fe, a dwi eisiau byw i'w blesio fe, a dwi eisiau dweud diolch iddo fe bob dydd, dwi'n deffro yn y bore a gwrth fi noswylio yn y nos, a dwi eisiau dweud diolch iddo fe am yr efengil sanctaidd, a dwi eisiau dweud haleluia, oherwydd rwy ti wedi gwneud hyn oll i mi, a rwy ti'n ŵr o boen ac o dristwch, a rwy ti wedi dioddef yr holl erchylltra hynny. Gŵr gofidus yw dy enw di, ond rwy ti hefyd yn ŵr o lawenydd. Ac i chi'n ystyried ei berson, ei fawredd, ei brydferthwch. Beth yw Iesu Grist i chi? Wel, yn olaf yn drydydd, llawenydd y Cristion. O Iesu Grist, caiff y pechadur. Hynny yw, y pechadur sydd yn dod yn waglaw ato. Ohono ef, Iesu Grist, fe gaiff lawenydd. Mae'r byd fel beth nhw'n chwilio am ryw apusrwydd a ryw llawenydd ffals. Rhywbeth sydd dim ond dros dro. Mae fel pan mae syched arnoch chi, chi'n efedio, a chi'n mynd i fod mwy o syched nes ymlaen. Dyw e ddim yn bodloni'r syched, mae dim ond rhywbeth dros dro. A rhywbeth tebyg yw pleserau'r byd. A mae'r byd yn chwilio am ryw hapusrwydd, ryw lawenydd, ond dyw e ddim yn para mwy na'r presennol. Falle fydd yr atgof yn dod â rhyw fath o bleser bach yn y pellter rhywle, ond gan amla, y presennol yma'r pleser fwyaf, ac yna rhyw fath o bleser wrth feddwl nhw. Ond dros dro. Ond yr addewyd sydd fan hyn yw caiff y Cristion, caiff y pechadur sydd yn dod at Grist, sydd yn cael ei wneud yn Gristion, ei lawenydd yn yr Iesu.
Mae'r enaid sydd yn dod yn llusgo ei hun at droed y groes. Tybiwn ni, does dim un enaid wedi cyrraedd droed y groes heb llusgo. Mae pob un fydd yn dod o dan pwysau euogrwydd fel mynyddoedd byd. Fydd pob un sydd wedi gweld be maen nhw wir fel. Pob un sydd wedi gweld ei heiddiant ac yna'n clywed am Grist ac yn bod yna rhyw fath o obaith, oes gobeith i rwy'n fel fi. Dyn nhw ddim yn mynd i garlamu a neidio sgipio nag un. Maen nhw'n mynd i ddod gyda'i pennau lawr. Teimlo cwylydd. Ond maen nhw'n llusgo, maen nhw'n cyrraedd trwy ras, troed y groes. Ac yna wrth droed y groes pan ddaw diferion o waed Crist o'r ffynon sydd wedi agor ar y groes. A mae'r diferion yma, dyma chi ddarlun, yn golchi pob staen i ffwrdd, pob briw i ffwrdd, pob effaith pechod i ffwrdd. Ac am lawenydd, am rhyddhad. Pan fod yr enaid yn taflu faich oddi ar ei war, pan yn teimlo'r dwyfo loes a phwysau fel euogrwydd fel mynyddoedd byd, pan mae hwnna'n diflannu. Ac yna cymerir i bechod, pob un, a mae'r pechadur yn edifarhau. A mae'n galw am drigaredd ac mae'r arglwydd yn ei gymryd ac yn ei osod arno fe ar y groes. Am lawenydd mae'r Cristion yn ei gael. Mae'r pechadur yn sylwi am y tro cyntaf, dwi'n blentyn iddo fe, mae wedi maddau mi'r cyfan. Dwi'n ddim yn cweith yn deall sut wedi digwydd, ond mae'n gwybod bod yna'r addewid yng Nghaerdydd sawl a ddaw ato, na fedrydd ei gwrthod nhw. Ac felly mae'n pledio, ac mae'n pwyso'n llwyr ar fywyd a marwolaeth Crist, ac mae'n dod ar fath lawenydd. Mae'r ysgamder enaid yna nawr, mae'r pwysau wedi mynd. Ystyriwch y llawenydd a gaiff yr Iesu. Eseia 53 adnod 11. O lafur ei enaid y gwel ac y diwellir. Fy ngwas cyfiawn a gyfiawnhal lawer trwy ei wybodaeth can ei fe a ddwg ei hanwireddau hwynt. Mae'n gweld, mae yna rhyw fodlonrwydd yna'n does. Y llawenydd, y bodlonrwydd ei fod wedi llwyddo achub gwael golledig euogdi. Bob tro na mae enaid yn dod at Grist ac mae'n gweld, wrth gwrs mae'n gwybod yn dod, a mae'n gwybod maen nhw wedi dod, a mae'r llawenydd bod nhw wedi dod. Lyc 15 adnod 10, felly medda fi chwi. Y mae llawenydd yng ngwydd angylion Duw am un pechadur a edifarhaol. Sicr, disgwylir y bydde yr angylion hefyd yn llawenhau pan daw pechadur edifar a droed y groes. Mae hwnna'n sicr. Ni'n gwybod na. Y mae llawenydd yng ngwydd angylion Duw am un pechadur a edifarhaol. Mae rai bod, ni'n cymryd bod o'r adnod na, bod yr angylion hefyd yn llawenhau. Pan mae un enaid yn dod yn Gristion. Yn ymddiried ei enaid yn yr hyn a wna Iesu Grist dros. Mae yna lawenydd yno ganddyn nhw. Ond yma, disgrifir y llawenydd yng ngwydd ym mhresenoldeb yr angylion, sef presenoldeb y diwdod, wrth iddynt syllu ar wyneb Iesu Grist ei hun, gwaredwr y byd, yr un a dalodd y pris am iachawdwriaeth pechaduriaid. Ydych chi rioed wedi ystyried hyn? Cristion, chi sy'n yn honni fod yn Gristnogion, pan y deithoch at Iesu Grist y tro cyntaf, yn llawn ofnau, yn llawn euogrwydd ac ansicrwydd, ac yno iddo eich derbyn, eich maddau, eich golchi, y llawenydd a brofoch chi wrth i chi ddod yn sicr, i chi gallu tystio hynny, fe deimloch chi ryddhad, fe deimloch chi lawenydd ei fod wedi maddau chi. Ydych chi roed i ystyried y llawenydd gafodd Crist? Pan y deithoch chi. Oes un yn ceisio sydd yma neu'n gwrando, efallai rhai'n ofni dod. Mae Satan yn sibrwd eich bod yn rhy rhagrithiol neu eich bod yn rhy frwnt. Falle bod chi wedi crwydro gormod, blynyddoedd i mynd heibio. Y cyngor yw peidiwch gwrando arno. Ystyriwch hwn os ych chi'n geisiwr heddi. Ystyriwch hyn, yma Iesu Grist yn llawenhau pan yn gweld eich enaid yn agosau at droed y groes. Ef sydd trwy'r ysbryd glân yn eich tywys. Y llawenydd a brofa yn y nef bod chi wedi dod at droed y groes.
Wrth gwrs, oedd yn gwybod eich bod chi'n dod cyn i'r byd cael ei greu. Ac felly mae hwnna'n ddirgelwch. Ond mae yna rhywbeth nawr, eich bod chi'n dod. Mae yna lawenydd bod chi'n dod. Ond hefyd byddai meddwl, yma ni'n cwrdd bach ni, bod yna un enaid, un sydd yn gwrando efallai, o'r diwedd wedi cyrraedd troed y groes ac yn syllu ar ddwylo pur yr Iesu a'r wasgar drosoch chi. A thrwy ras y rhoddir i chi ffydd i gredi a phwyso ac ymddiried yng Nghrist. Y llawenydd i chi mynd i gael ond y llawenydd yma'n rhoi i Grist. Yn y nefoedd. Mae'r angylion yn ymuno yn y llawenydd. A mae wedi dod o'r diwedd. Am frwydr. Am wrthryfel, mae wedi dod, mae wedi plygu. Ac yna'r eiliad y maen nhw'n dod wrth droed y groes. Ac chi'n ceisio codi'ch pen, ond chi'n cael trafferth, a chi'n gofyn maddau i mi. Golch fi'n lan. Ac yna mae'r wyrth yn digwydd, mae'n rhoi y ffydd i chi. A rhywsyd i chi'n gallu credu, rhywsyd chi'n gallu ymddiried. A mae'r llawenydd ganddo chi, ond mae yna lawenydd yn y nefoedd hefyd. Mae'r emyn yn gorffen yn awr hen deulu'r gollfarn llawen hawn. Mae'n cymorth ar un cadarn llawen hawn. Mae galwad heddiw ato, a bythol fywyd ynddo. Ni chollir neb a gredo llawen hawn, gan lwyr ymroddi iddo llawen hawn. Ond dyna sy'n rhaid i chi wneud. Mae'n rhaid i chi ddod at Grist. Ac am lawenydd sydd, llawenydd yn eich enaid chi, llawenydd ymrith brodyr a chwiorydd, ond llawenydd yn y nefoedd hefyd, a llawenydd yn Grist. I fod e wedi dod â chi at y man honno, bod e wedi talu'r pris yn llawn ar eich cyfer chi. Canis gwneithos ef yn fendithion yn dragwyddol, llawenychais ef a llawenydd ath wynebryd. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist, ac yn diolch am yr hyn o llawnaethau. Ac yn gweddio o Dduw, bydd hyd yn oed llawenydd heddiw. Bydd un neu ddau mwy hyd yn hoff fydd i ni ddysgwyl gall mwy lawenhau am y tro cyntaf bod eu pechodau wedi maddau. Ac o y fath lawenydd fydd yn y nefoedd hefyd. O teirdd gweithio'n rymus yn ein plith, i ni'n gofyn un o trwy enw ac heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch i ni orffen drwy ganu'r emyn honno, 297 caid trefn i faddau pechod yn yr iawn. Mae iachawdwriaeth barod yn yr iawn. Emyn rhif 297 gen i sefyll i'w chanu.
a nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist, a'n chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, fod gyda chwi oll hyd byth.